la perla en el mar. Para aquí venir a disfrutar lo que ustedes gusten. Una fogata, una parrillada. Desde aquí se disfruta la música. Gratis, gratis, pero vayan y contribuyan también. Solo que está muy lleno ahorita. A mí me gusta estar aquí. Yo prefiero el mar. Aquí uno disfruta la música. Y viene con sus familias. Pueden disfrutar, vea, el contraste aquí es que pueden disfrutar perfectamente y conjuntamente y seguramente ahí, y pueden venir aquí al mar y las familias pueden hacer una fogata, marmelos, hacer burbujas, brincar la Suiza, old school, pura vida, vida pura. Todas las señales del universo. Aquí se puede compartir familia, juventud. No hay para todos, vengan para que vean. Pura vida, vida pura, pura vida. Sí, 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 ¿qué? Me gusta el de Ronaldo, pero el mío es ¿qué? Guerreros y guerreras, ticos y ticas, niñas y niños, el presente del futuro.